Gosti, dobrodošli na 29. zelenu tribinu. Pretjerali smo, idemo mi još, ako Urša može, ja mogu. Dobro. Da. Nema izbora sirota, ne da je u nekoj drugoj stranki neću, ne mrem, onda ništa. Dobro, evo danas... Možda uskoro nema. Ajde, smirite se, smiri se, da najavim. Danas je zapravo tribina koja... Ne znam malo. Dobro. Današnja tribina je zapravo žalosna tribina jer ove životinje, takozvane domaće, zapravo više domaćih uopće nema, nego su samo te farmske, koje jedemo, su najtragičniji dio životinjskog svijeta u tom smislu što doista nemaju nikakav život, ne vide sunca, ne vide mjeseca na tim farmama, ubijaju ih mlade. Pa eto, ja ću za početak posvetiti ovu tribinu pilićima, muškim pilićima, za koje vjerojatno ne znate da nakon što se izlegu, postoje ljudi koji znaju prepoznati spol. Muški pilići kad izađu iz jaja budu živi samljeveni za hranu drugim životinjama, ostaju samo ženke zato jer one jaja nose poslije. Pa eto onda muškim pilićima. Uvodno ću prije nego što predstavim izvođača pročitati Matošev dio jedne pjesme. Lako. Ni kod Marve nije ovaj svijet magičan, život joj je bić i jaran, konac tragičan, teško ono što je telić, teško kravama, čemu rok kad fali soli nekim glavama. Može to i u prenesenom smislu. Da. Današnja tribina ide ovako sa izvođačima. Urša Raukar govori stihove hrvatskih pjesnika o govedima, o Marvi, kak veli Matoš, i o peradi. Gošća je Mirjana, ova naša Tužegarac, koja je haiku pjesnikinja i piše haiku poeziju o farmskim, odnosno domaćim životinjama, pa je tako ovom prilikom izdvojila 10 haiku pjesama na temu tribine, a Neven Dužević je komponirao ni manje ni više nego 4 pjesme na temu tribine, i to su pjesme o patki, o konjima, o crnoj ovci, i zadnja pjesma koju će otpjevati svoju skladbu nosi naslov Poznam jednu kravu. To baš nije afirmativno. Dobar je početak. Kaj ja znam kaj bi rekla taj naslov, ali dobro. Da. Nadam se da se radi o pravoj kravici koji se upoznao na nekom seoskom domaćinstvu, koja je sretno živjela i pasla na livadama i tako. Zahvaljujem prijateljima životinja koji su mi ustupili svoje fotografije, koje možete vidjeti gore na ekranu. Ovo je recimo kunić kojem fali, nisu grozne, ovaj je najgroznija, kojem fali dio krzna. Kunići su najčešće životinje na kojima obavlja se pokusi u laboratorijima. A i domaće životinje su tako. Imat ćemo jednu pjesmu od Miljenka Jergovića o klanju kunića. Uzgajaju se kunići na farmama i manjim domaćinstvima, seoskima. Sad ću vam predstaviti Miljanu Žegarac, ovu haiku pjesnikinju, gošću tribine. Ona je, to me veseli, jer nalik malo na mene, ona je diplomirana ekonomistica, a radi u aviokompaniji, živi u Samoboru, angažirana je u nekoliko udruga, to me isto veseli, koje se bave poviješću i očuvanjem narodnih običaja. Bavi se ilustriranjem knjiga, pa je tako ilustrirala nekoliko haiku knjiga, poezije. Od 2012. godine sudjeluje u susretima haiku pjesnika, naročito u godišnjem susretu u Samoboru koja se zove
samoborski haiku susret, Darko Plažanin, to je haiku pjesnik u ime, da se zapamti, je to susretanje organizirano. Koliko godina to već traje, taj Darko Plažanin u Samoboru? 31 godinu susret haiku pjesnika u Samoboru u spomen na Darka Plažanina. Važno je da je Mirjana Žegarac pjesme objavljivala u mnogim zbornicima, ali najvažnije je da je uvrštena prošle godine u novu antologiju suvremenih hrvatskih haiku 2023. godine urednika Maretića i Đuretića, tako da je između 50-ak pjesnika hrvatskih izabranih ušlo i njezinih nekoliko pjesama. Tako sam ju našla u antologiji i zato sam ju nepoznatu pozvala, jer njezin haiku je prirodnjački. Eto, to bi bilo uglavnom to. Što se tiče tih jadnih mladunčadi, ne samo muških pilića, nego i ostale mladunčadi, nevjerojatno je šta mi zapravo jedemo ako dopustimo si da znamo da svaka mladunčad, dakle i telići, i kozlići, i jarići, i eto, mislim, zečevi mladi se isto ubijaju. Oni svi žive samo nekoliko tjedana. To je jedno. Drugo, to još nije tragično. Tragično je to što se oni otimaju od mama, naročito ovi sisavci, kako bi mame mogle dalje davati mlijeko i kako bi se oni na umjetnoj hrani brže debljali, pa bi se onda mogli i brže prodati i zaklati. A što se tiče praščića, od ojaka, oni se miču od mame zato da bi se mama mogla krmača ponovno pariti, pa roditi opet nove odojke. Dakle, to što radi čovjek tim jadnim farmskim životinjama koje nemaju ništa od života, apsolutno ništa, nikakve radosti, jer oni žive u zgradama, oni ne vide, nemaju ni zraka, ne vide ništa od prirode. Pa eto, u njihovu čast danas nek bude ova tribina i nek se zna da su hrvatski pjesnici, a i poneki skladatelji, pisali pjesme o tim životinjama. Uglavnom su to pjesme o životinjama koje su živjele neki dio života sretno i prirodno, jer su to stariji pjesnici, onda nije bilo tih groznih farma kakvi su danas za uzgoj. Osim toga hoću pozdraviti Danijela, i to iz jednog razloga, Danijela Antolića Mezina. On, osim što je ljubazan i fotografirao je desetke zelenih tribina, on je tijekom održavanja zelenih tribina postao vegetarijanac. Ali zbog zdravlja. Ti moraš pohvaliti. Pa nije bitno zbog čega, postao si vegetarijanac, znači zbog tebe se više ne ubija mladunčad. Ničija. Eto, Urša Raukar počinje sa prvim blokom pjesama. Prva pjesma koju će govoriti je Bik Anđelinović. Danko Anđelinović, Bik. Juče, još juče je bio junac, ni krava, ni vol. Jutros je rogove svio i slatka mori ga bol. A noćas lugovi naši žuđanja začuše klik. Jutros se junac na paši prvi put osjeti bik. Najednom samo se sagnu, mjesto da dohvati vlad, riknu i rogove nagnu, široki podavi vrat. I strašnja spopaga srnja, i u bus zapara rog. Još jučer bio je sprdnja, a danas kravlji je bog. Miroslav Krleža, Konji pred krčmom.
crvene zavjese krčme, vino kiselo vonja. Pred krčmom šuti žalosna lubanja konja. Svjetiljke pruga klizi po sivom, dlakavom stegnu, lubanja konjska čeka da je dignu i stegnu, da udari kopitom kamen, da se umorno krene niz ulicu maglenu, sivu. Žalosne uspomene niču u glavi konjskoj, titraju sjene u krugu vlažnome, pospane, tužne sjene. I tako čekanje traje. Pod svjetiljkom kod ugla smiju se djevojke noćne, miču se lica u krznu, a lubanja konjska šuti. U velu stida i rugla konji pred krčmom čekaju i čitave noći mrznu. Mate Balota, Kozar. Četiri ure je mati hodila, 50 miljari koraki je učinila na tašte. Tako je došla priko Brigi i Drag k meni u grad i donila glas da je koza krepala. Doma leži starica, baba i mala sestra je bolna. Hiža brez žita, brez muke, brez šolda i krepana koza. I opet miljati koraki, svaki je korak pun skrbi. Ma kako se moru tolike duše prihraniti, od plaće je nega diteta u gradu. 3 dana niz hrane pokusi. 3 noći za kozon sam plaka i dela u ognju 14 ur na dan. Ma daleki cesar austrijski i veliki car Ojemanije nisu ni slutiti mogli, ča misli jedan mali čovjek ki čilu Božju noć proplače za kozom. Ana Horvat, Puran. Začeti iz ljubavi ili umjetnom oplodnjom, lepo se označeni za mladu smrt. Oni sretni za kratko šepiranje dvorištem. Oni koji su imali peh za bolni hod po šipkama kaveza. I koliko god da su koralja po glavama ovjesili, kakvim god da su se lepezastim repovima nakitili, dovljeni su sveci stvoreni da budu žrtvovani za naše dane svetih i mrtvih. Nikola Šop, San Magaradi. Isuse, u ovom kasnom času, sad, u sve staje ćemo ući. Od nježnosti ti ćeš svu Magarad blago
za uho povuci. I kada odeš u to doba gluho, među njima će riječi da kruže. Tko je taj koga si za uho držao najduže? I svaki će usnuti opet sa najljepšim snom u duši. Da tvoja meka ruka još miluje baš njegove uši. Krasno. Dragutin Tadjanović, balada o zaklanim ovcama. Pastirica blijedog lika, niz obronak, usvitanje, goni 12 ovaca mekih runa u grad s meni, na prodaju sitom na Savi. Na čelu im oban vitorog. Jedno ih, gle, bez bojazni uđoše, bezazleno, u povrci, jedna za drugom, u dvorište gradske klaonice. Tu stadoše u ugao, u hrpi, stisnute. Mesarski pomoćnici šutljivo odvukoše kao kurjaci. Nijedna se više ne vrati natrag. Danas je svetkovina. Stoka se kolje za gozbu. Okrutne ruke snažno obore svaku. Bez opiranja, pritisnuta koljenom, dočeka ona smrt od noža u krvi. 12 ovaca visi o stupu gvozdenom. Ugasle oči, runom, krvlju politom, noge slomljene. Javlja se sunce za obrankom. Na povratku pastirici se čini da čuje u daljini muklo brojanje. Pašnjak blista rosnatom travom u suncu. Da. Sad ćemo vas malo razveseliti. Neven Dužević otpjevat će pjesmu Šaptala je patka patku na tekst Ivana Puljića, on je skladan naravno. Taj gospodin Puljić je iz Đakova. Je, iz Đakova. Da, ajde. Šaptala je patka patku. Šaptala je patka patku, želim s tobom ljubav slatku, ljubav iskreno i vjerno, pa uzmi me za svoju ženu, pa uzmi me, hej, za svoju ženu. Ja ću tebi biti vjerna, mila draga, slatka žena, o, ja ću tebi biti vjerna, mila draga, slatka žena. Šaptala je patka patku, želim s tobom, hej, ljubav slatku. A patak joj na to veli, tvoj me prijedlog ne veseli. U dvorištu vas je 16, dakle imam tebe i još 15, dakle imam tebe i još 15.
dvorištu vas je 16, dakle imam tebe još 15, dakle imam tebe dušo još 15, dakle imam tebe dušo još 15, imam tebe dušo još 15. Šime Vučetić, Krv vola. Doveli su vola u klaonu, a klaona je podrum gdje čekaju da mu se odrubi glava. Zaklače vola i proteći krv u udubini podruma, ko u ustima. U pari krvi, tko će se sjetiti jedne volovske smrti? Zaklače vola. Zaklače samoga vola u hrpi ovog ludog sela. Kako će mu kožu oderati, kako će mu tijelo sjeći i toplu utrobu na svjetlost izvući, a onda i jetru i pluću, cijelu toplu unutricu. Kako se crveni meso u očima, a pjena se luči u ustima, u duhanu, u psovkama, u znoju kuraba i kurviša. Mrtvi vol, bez glave, visi o gredi podruma. Vonja krv i utroba. Vonja podrum i vino iz bačava. Topli su i pijani ljudi od smrti vola. Od oštrice noža što stoji krvav na hladnom tlu. A nije li nebo crveno? I dud zelen. I pčele žuti med i vosak. Crni se iz daljine otvor vrata i crna je podrum klaona iz koje izlaze ljudi. Još su daleko psi, a blizu su muhe i dojke žene. Strašne oči, krvoločne zvijeri bića. Doveli su vola u klaonu podrum, koja miriši od vina i mesara. A tiho stoji u kutu već vrč sa hladnom vodom i čašom opola. Vladimir Popović, balada o jagnjetu. Radost me ponijela kao zanos krila i dokle jutro odjekuje lukom, pasao sam jagnje, dragao mu rukom vale kovrča na vjetru aprila. Bilo je giljan, zvono bijelosnježno i zrno smijeha izgusnuta svila. Igračko živa, što si me opila, ko jaknje moje, kao runo nježno. Onda se rasulo neznano kuda, uždrijelo psa i čovjeka i svuda, jer u dan smaka dali su ga nožu. I dok je mesar klao moje sanje, nož nije mi znao
Što je to janje? Gad se neki dugo cjenjkao za kožu. Mazge, Marin Franičević. Uvijek prisutne na stramputicama i strminama među gomilama. I ne sluteći iskonsku vezu s krajolikom, češu se o čvoruge zgrbljenih maslina i o pepeljasta rebra litice, upregnute o kola tišine srpanjskih podneva, svejedno, mrke ili sive. Po davno izgubljenu kroju, prepuštene muhama i prastarom suncu. Ko zna da li su zaista žive? Skromnije od jogonastih magaraca koji ne propuštaju ni jedno proljeće. Razboritije od konja, vilenjaka iz čarobnih priča. O zmajevima i bitkama koje smo gledali u kaubojskim filmovima iz ptičje perspektive i koje pamtimo iz muzeja i sa trkališta. Ko zna da li su one zaista žive? Prespore za nepredviđena putovanja, ne pripadaju romantičkim rekvizitima. Prate ih pogledom jedino djeca koja još otkrivaju uglove vrtača i zabrinuti starci uoči jematava. A što nisu opjevane ni u tužnim baladama ili epopejama, same su krive. Jer samuju među maslinama, pomirene sa sedlom i ošebadom. I ko zna da li su zaista žive. Ivan Goran Kovačić. Ljusa. Klonulo je kljuse kraj puta, sred snijega. Dršće izranjeno. Porasla mu od dlaka ko lešu. Kolone prolaze kraj njega bez glasa. U gluhu, jarku, njegova mraka. Tu stoji na mjestu i noći i dane, ko da je ukleto, bez kretnje, nit miče lepo. Na njem samo pomiču se rane, živući i rastući. Dlaka dalje miče, kao mahovina na grobu. I trava. Mršavim u trupu, polako se manji, a umorna, grdna krupnja, teška glava i visi na vratu, što se svija, tanji. Dok prolaze čete, kao kroz daljinu, i oružje zvecka, i kopita krešu. Dugačkih sedlaka uhvate liniju, ko srebrno sedlo na njegovom lešu. I tako će stajati. Stajat ko spomenik teških staza, patnja svete borbe naše,
dok će u ognjici sanjati ranjenik, da ga dalje kroz dim i kroz vatru jaše. Pločar, pjesma o konjima. Zaustavite načas konje na pojilu, samo načas. Konji su željni, konji su umorni. Napojit ćemo ih mrakom vode i oblaka. Napojit ćemo žedne konje na jezeru. Zaustavite drugovi konje na jezeru, ali ne palite vatre u vir ovog mraka, da duboke sjene lišća ne izgore, da se ne sruči plamen u ponore. Ne mogu mrtvi rijeku pregaziti, a moramo ih naći u zoru i do dana pokopati na onoj strani jezera. Zaustavite konje na poljima, ali pazite da nije i voda rumena od krvi konjika neustrašivih. Zaustavite načas vode konje na polju. Samo načas. Konji su žedni. Konji su umorni. Napojit ćemo ih mrakom vode i oblaka. Napojit ćemo žedne konje na jezeru. Kad smo na konjima, hoću vas samo informirati da se ima i lijepih stvari što ova država ipak napravi. Probudila državna veterinarska inspekcija i zabranila je u Hrvatskoj održavanje štraparijada. To su bila natjecanja s kladionicama gdje su konji povlačili teške terete po 2 tone betonskog bloka, pa onda par konja koji je najbolje povukao. Njihov gazda je dobio velike novce na kladionici, što nije meni bitno. To je od početka protuzakonito bilo takvo natjecanje, u suprotnosti sa zakonom o zaštiti životinja. Međutim, veterinarska inspekcija je odobravala ta natjecanja. Meni je bitno da je zbog tih natjecanja prestalo zlostavljanje konja, jer u pravilu su pobjeđivali i njihov gazda je dobio velike novce. Oni konji koji su bili svakodnevno, sustavno premlaćivani u stalama, pa su onda od straha, kad bi gazda zavitlao bićem, povukli i na samom natjecanju koji se zove štraparijada ili šlajs. To je ušlo u narodne običaje. Ovaj narod je hrvatski nevjerojatan, šta on izmišlja da je narodni običaj i tradicija, to je nevjerojatno. Štraparijade nikad nisu bile nikakva tradicija, niti nikakvi narodni običaj, ali eto, napokon su zabranjene, pa sad vidit ćemo da li to drži vodu, a Neren Dužević će vam sad otpjevati svoju skladbu na svoj tekst Konji.
zakon krug. Slobode, o zakon krug. Đurđica Gavranović-Porobija, moj mentor, Zec i ja. Moj mentor, Zec i ja, napisali smo doktorsku disertaciju. Mentor je pristao prima vista. Biće mentor zbog moje pismenosti, zbog moje iskrenosti, a Kunić, moj mali bijeli, plavooki zekan, zauze poziciju ispod radnog stola. Dok sam ja pisala u početku danju i noću, znajući što, ali ne i kako hoću. Moj je mentor počeo gubiti samopouzdanje. Nije on kompetentan za tu temu. Počeo strepiti, imati tremu. Obuzelo ga raskajanje zbog pritiska i pristanka brzopleta. A Zec je i dalje pod stolcem primao, odašiljao signale. Proizvodio konce i koncentraciju. Vjerovao u tu disertaciju. Ustvrdoglavio se Zečji tvrdoglavo, držeć se postojano i ponosno, stjerao me u kut. Moraš napisati taj rad. Pokorih se malom maestru, čitala, pisala, našla put. Moj mentor se tad trznu duhom, poskoči. Gle, odjednom je počela pisati izvrsno baš. Obradovao se moj mentor kao Hektor divni i panegirik o tom uspjehu sroči. Zec je sjedio na svom mjestu, ispod stolca, grickajući me nježno za petu da ga uzmem u krilo. Odslušavši simfoniju 9, prekontrolirao bi ulomak disertacije na monitoru i vratio se pod stolac gdje mu je ugodno bilo. Jedno uho pokrenuši naprijed, drugo na leđe. A ja sam otvorila sva svoja vrata. Nisam imala više zapreka ni međa za utjecaj mog mentora i mojega Zeca, dopuštajući da dišu, da pišu kroz mene. Riječi bijele, riječi umne i zaumne, u sjaj zvijezda i mjeseca. Moj mentor, Zec i ja napisali smo doktorsku disertaciju. Zec je potom otišao tamo gdje svi mali zečevi odlaze kad napune više od godina 6. S dijagnozom bujanja koštanog tkiva. Otišao je mali bijeli zec tamo gdje svi mali zečevi odlaze. U svijet u kojima se zauvijek tvrdoglavo snima. A moja se disertacija našla uz druge na uvaženim policama sveučilišne knjižnice. Kako već biva. Ja ću sad prije što ušla pročitam sljedeću pjesmu, malo da vas drnem iz te tužne atmosfere pretežno, ispričati anegdotu jednu iz moje relativne mladosti. Živjela sam u stanu u Livadićevoj, imala sam Kunića Ferdu, koji Kunić Ferdo živio s mačkama po stanu, jako su se dobro slagali i bio jako ljubomoran. U to vrijeme
na posjetitelji. U to vrijeme dolazio mi u posjete jedan značajni gospodin dirigent, važan, da, koji je dolazio zapravo meni gnjaviti me na psihoterapiju. Mislim, on je meni pričao o ženi, o djeci, o nesretnom djetinjstvu, tako, davio me. I sjedio je satima, ja bi servirala kave, sokole, ako bi ostao za vrijeme ručka, ja bi mu dala i ručak. Da skratim priču, a zec je skakao, Kunić, Ferdo okolo, da skratim priču. Kunić je zaključio da je toga bilo dosta, tog posjećivanja i tih gluposti, te psihoterapije. I pojao je jednu cipelu gospodinu, dok je on meni pričao, ispod stola je grickao, gospodin je imao mokasinke. I ovako okolo naokolo, kako ima uzdugnuti rub, Ferdo je sve izgrickao, crne mokasinke, da je bilo bijeli rub na jednoj cipeli. I sad vječno pitanje ostaje, šta je te gospodin doma kad je došao ženi rekao, gdje je bilo, gdje se to dogodilo? Jer sigurno da je rekao da je to Kunić mu pojao cipelu, ne bi mu vjerovala. Ne, prednevjerojatno, ali je. Dobro, eto, to je o Kunićima, kućnim ljubimcima. Zlatko Tomičić, Ovan. Doveli ovna i čvrsto zgrabio za runo, stali na njega, tovna, pritjesnili koljenom u bilo. Što mu je u očima? Je li to život, žudnja, planina ili bilo? Vele da je nagon svijest živine i da ona od njega trepti kad pod nožem tužno gine. Rokču, cvile, krmak, zvijeri, drekom kraj si glasnim čine. A ovan pustio mirno da ga golemog svale, niti se otimlje, niti otužno bleji. A u oku mu tuga. Zašto me kolje? Kao da je ljudsko. Srce čovjeka, ne ovna, kao da je u njegove isteklo oči. Nema blenja, nit smrtnoga pota. Iz očiju ovnovih sja dobrota. U zjenama nova je pruga. Odraz sunca, blijedo rumena, u dogorjevanju s dalekog vrhunca. Arsen Dedić, Svete krave. Dok svaka trpi svoje uže i svaka svoj nož iznad glave, samo su one iznad muže, nedodirljive, svete krave. Vrijeme je zlo i nesigurno, mnoga će zauvijek iza brave. Krava iz opreza krave se kloni, sigurne su jedino svete krave. Nikada ništa nisu dale, a svi se klanjaju, svi ih slave, samo ih kolju gladne oči dok gradom gaze svete krave. A mi, koje smo davale rogove i papke i koje su vukli za rep i za vime,
Našće na panjeve i na kuke kao obične krave anonimne. A mi, koje smo smjerno vukle kola i davale putem mlijeka i mesa, nas već polako u klaonici vode, dok svete krave dižu u nebesa. Ovo ne mogu vjerovati, moram to reći, da nisam našla pjesmu ozbiljnog akademika Zvonimira Mrkonjića da je pisao o kravi. Molim? Da. Ne bi povjerovala da nisam našla tu pjesmu o kravi, Zvonimir Mrkonjić. Ali prvo ćemo Branislav Glumac. Patka. To je tako, doskočnica. Dobro. Poslušali ste nam, Gospo, divlju patku. Izjeli smo. Vi iščekujete naše udivljenje. Odavno se ičemu ne divim. Prođe vrijeme divljenja. A i pojeo sam još jedan život. Sitan patkin život. Sitan li je jedan život? Toliko sam već nemilosrdno izjeo tuđih života, svinjećih, telećih, veprovih, purećih, pilećih, ribljih, ljudske i ne spominjem. Svi ti životi sad počivaju u meni. Groblje je već naraslo. Doba je da promislim gdje ću pospremiti vlastiti život. Sitni život patke bit će srh pepela u urni mene. Zvonimir Mrkonjić. Krava. Ukućane razagnali, kuću orobili, prozore porazbijali. Kravu su odvukli u štalu, zakračunali vrata, pa je zapalili. Zavijevajući se rakijom, slušali su je kako muče cijelu vječnost krave. Da. Kao da nema većeg pjesnika koji nije napisao neku pjesmu na davnu patnjama životinja. A sada naša haiku gošća, koja se zove Mirjana Žegarac, koja će nam pročitati po 2 puta kak se čita haiku poezija, 10-ak svojih haiku pjesama na temu domaćih životinja, farmskih životinja. Eto, Mirjana. Pomicanje sata. Muču krave sat ranije. Mali telić veselo vrti repićem. Majčino mlijeko. Ponovit ću. Pomicanje sata. Muču krave sat ranije. Mali telić veselo vrti repićem, majčino mlijeko. Kako skladno krava njiše bokovima i repom. Kako skladno krava njiše bokovima i repom. Sve krave slušaju plavku. Ona ima zvonce.
Sve krave slušaju Plavku. Ona ima zvonce. Na platnu, pod prstima slikara, oživjelo stado. Na platnu, pod prstima slikara, oživjelo stado. Stado na proplanku povećalo CO2. Hrana za šumu. Stado na proplanku povećalo CO2. Hrana za šumu. Ukopao se posred šumskog puta natovareni magarac. Ukopao se posred šumskog puta natovareni magarac. Mali pajceki srču i mljackaju. Veliki apetit. Mali pajceki srču i mljackaju. Veliki apetit. Sav važan pokazuje kokici zrno ječma, šareni pijetao. Sav važan pokazuje kokici zrno ječma, šareni pijetao. Otvorena ograda. Bježi curica u crvenom pred puranima. Otvorena ograda. Bježi curica u crvenom pred puranima. Bravo, malo da je pjesnika piše o domaćim životinjama, u pravilu pišu o pticama, o prirodi, ovako uzvišenije haiku, za razliku od Mirjane. Eto, to zato je Zagrepčanka, koja živi u Samoboru usput, da. Neven Dužević, Crna ovca. O, crna ovca, nije lako biti. Nema stada gdje se možeš skriti. Ej, crna ovca, nije lako biti. Svi odmah vide kad nisi na broju. Svi odmah vide kad nisi u stroju. I svi odmah vide kada negdje bježiš. I svi vide i kada ležiš. Ajde čudno, samo kažu hej, hej, janje moje blud. O, crna ovca, nije lako biti. I kad imaš nešto novca, kad si crna ovca, ajde svi te znamo, ne možeš se sakriti u stanu. I gledaj, a ne čujem, samo kažu hej, hej, janje moje blud. O, crna ovca, nije lako biti. Ej, nema stada gdje se može skriti. Ej, crna ovca, nije lako biti. I gledajte, ajme čudno, samo kažu hej, hej, janje moje bludno. Ja se nadam da uštijem vam
napravili neki album, te animalističko. Pa, ja jesam u principu to složio i to je borba. Ne znam ko će ti platiti to, ali ti neko snimi. Platiti mi nažalost neće niko. Snimanje sam platio i ja sam. I može se pronaći na YouTube-u, već je jedna kompilacija 80 tribina napravljena. A sad će naravno, ja mislim da će do kraja godine biti dovoljno pjesama da se složi još jedna. Tako, ja ću sam napraviti što mogu, platiti mi neće nikoga nije briga, osim mene, samoga. I mene, valjda. Da, hvala. I Urše, valjda. Hvala, nadam se da, ali kažem da bi, ja sam to i pokušao ponuditi, međutim, ne znam kako to svijetu živimo. Mislim, to bi bilo dobro, Ne, znaš, bi bilo životinja, znaš, nije meni do tebe samo. Da, znam. Ne, ja kažem kakve situacije. Jer to još niko nije napravio. Ne, nije, ja sam postavio jednu sam, znači 10 pjesama u komadu mogu se poslušati na YouTube, toga već ima. I sad ću napraviti još jednu, znači kad završim ovaj ciklus tribina, sad ja sam pokušao ponuditi, međutim ne znam stvarno kome bi nudio, ko bi za to imao sluha, šta bi se tu dalo napraviti, ne znam, stvarno mi nije jasno gledajući. Ja da sam mlađa, ja bi se pustila u promet, pa zaradim za album. Da, puštim se ja u promet, ali... I ti isto Došli smo do situacije da, osim ovakvih rijetkih situacija, ja moram platiti da bi negdje svirao. Da, do te smo situacije došli. Pa to je za vas muzičare čudno, ali to za nas pjesnike i glumce nije čudno. Nije čudno, ali eto i dešava se i ovo. Dobro, ajde. Idemo završiti blok poezije Urša. Kako sam mrtvo telo. Jedna daleka krava s najljepšim očima dobila je prvo dijete, kojega pretvorenog u odreske i juhice odavno nema. Od tada joj umjesto suza bolno navire mlijeko, a neka mrzovoljna električna muzilica obnavlja svaku večer majčinu tugu za moj prokleti, živi, svakodnevni zajutrak. Andrijana Škunca, ovca, utihla uza zid, tvori još jedan, niži. Kiša joj sipi u otvorene oči. Ispire krajolika. Jakša Flamengo, sivac, čitajući Cetineove ekloge. U koju sudbinu dospio si s tugom velikog oka i škripećeg pjeva, čijeg si se grubog dotakao gnjeva, revući uz međe, sav omamljen jugom. Tko se to u tebi vrijeđa, šiba, mlati i samarom prti, uzla i poteže? U pokladna kola koga se upreže? U klačenju tvome tko se sve to klati? Čija je u tebi zarobljena duša? Što je to što nisi? I što se to sluša u posluhu tvome? Smiješna moja rago. Tjerajući muhe, mašuć repom, grivom, umočen do srži u mudrom i sivom, putuješ li k manči, tužni moj Hildago? Jakša Flamengo, inače mačko ljubac bio, cijeli život je imao mačke. Vlado Nemec,
Balada oko kobili. Kraj prostrtog puta i djeteline kobila rše, potmulo steni. Ričaš drijebe put tople visine, drhti, pada i opet se penje. Prekrasno nebo, oči su njene, zrelo žito u zlatu, što zgara. Galopom hitrim nadiru sjene, druga se s prvom bezdušno para. Onda s leđem put tvrde staze spodobu spazih, sjekirom hodi. To sudbe kobne noge gaze k tijelu što drhti sve u vodi. U zamahu snažnu čelik bljesnu i prijeno vlažno čelo plesnu, pogled i suza zajedno kanu. Pade sunce na krvavu ranu. Kasno se seljak vraća. Kasno. Vonjajuć gadno, psujući glasno, u šutnji mraka, mokre su trave, spustile tužno preteške glave. Još i danas, u sutonu dana, nebom se zna otvorit rana. I njega vidim što silno mahnu. Tijelo na tijelu kako izdahnu. Miljenko Jergović, Zečji krici. U podrumu drvenog poda svake bi nedjelje klali zečevi. Njihov glas sličuje čovjeku kojeg nakon godina šutnje uhvati nepodnošljiv očaj. Ali brzo bi utihnuli, mnogo prije svinja i mnogo čistije. Na vratima je ostala raspeta koža, zakucana brokvama. Pogled na nju vrijeđa Krista, mislio sam. Nedeljni ručak bio je pun krikova, iznenadne mučnine i pljuski preko stola, od koje bi zveckali tanjuri. A ponos bujao za duge godine, dok nisam uspio izbjeći klanje zečeva. Utopljen u druge zvukove, sirene, lišća. Bušilice za beton, krvotok, tupe udarce sjekirom od sjepanicu, kojim u filmovima sinkroniziraju pucanje, lubanje. Sve to lako podnosim odvojen, već od naslijeđenih rituala. Uznemiren još pred drvenim podom. Negdje između dasaka slila se sva ta krv, krici zečjeg straha.
I ne znam što je nastalo od njih. Hvala Uša. Na kraju Nelen Dužević. Poznam jednu kravu. Poznam jednu kravu da je mlijeko hej imaš tamo. Reče mi tako jedan dan, život ovaj je strašno dosadan. Jer htjela bi biti krava sa zapada bijeg, što je isprava. Ganjaju je indijanci, kauboji, indijanci. I da voli jedna voda koji vozi skupa kola. Poznam jednu kravu da je mlijeko i ima štalu. Samo nek me milo gleda, samo nek je tu i kaže mu. Jer htjela bi biti krava sa zapada bijeg, što je isprava. Ganjaju je indijanci, kauboji i pijanci. I da voli jedna voda koji vozi skupa kola. Poznam jednu kravu koja ima štalu. Poznam jednu kravu koja ima štalu. Hvala Spremi, nismo se potrudio da komponira za ovu tribinu na temu. Sljedeći mjesec tema tribine će biti ribe. To će biti Dalmatinaca, pjesnika, koliko god ti srce hoće, ali ne znam da li neko od haiku pjesnika ima ribe obrađene. Ako se sjetite, javite mi se. Hvala Mirjana Žegarac, kaj ste došli. Bravo, hvala vam. Pišite i dalje o životinjama. Hvala Urši koja je došla bolesna tam iz one gužve od Salmora, pa gotovi smo sad. Moje tribine traju sat i 15 minuta. Nadam se da će Državna veterinarska inspekcija i dalje nastaviti u tom smjeru, da štiti životinje, jer zato navodno postoji da ne izdaje odobrenja za zlostavljanje životinja. Pa eto, počeli su ne izdavati baš lijekove. Hvala prijateljima životinja na fotografijama i uopće na onome što rade. Tako, ajde, Bog.